Ka ladang, ka ladang tanam bawang. Ha, buah. Ilia mudiak batungkek batang kaladi, ilia datang, mudiak datang, makanlah kanyo Pebi. Ha. Fuh. Ha, ko dah makan kan. Ha, makanlah, makanlah, makanlah. Makanlah kanyo. Ha, ko. Ha, makanlah. Ko sabasangajo sagodang ko, ikan godang-godang kok kenek ikan awak. Bitu je ni kok godang ni, dak manga-manga dek, mangentak ngaja dek kandi ni, dak bagi jo kan awak dek. Dek kandi ni ngentak je dak. Tontu. Mana yang makan ni? Dua ikan. Dua lah. Bara awi. Nganyi dah, dah. Dah nampak nganyi, dang? Eh, nganyi dah, dapek ikan dah. Hei, awak nganyi di awu-awu, apo je? Ah, kinyang lo, ah. Ada. Kinyang lo. Ada. Badang langkai kanyi, Ren. Kanyi dah. Tu ah, nampak, nampak kanyi dah. Urang tonggak listrik ya. Kau untuk urang tu paga boni, urang so kah? Bari kau paga boni, urang dah. Dah tontu urang kau dah. Baliang lah kau liak ah. Baliang lah. Dak boleh tu mundur. Ni ambek odi apo je ngah. Tadi den nganyi siko awu-awu di ateh, Ren. Akhirnyo ado manganyi siko langkai kanyi, Ren. Dak tahu dah awak dah, dah. Sagodang ko kanyi dak nampak, dang. Itu biaso tonggak listrik dah. Ai, naka apo je dah. Aku nganyi lah, ah. Nganyi langsung. Sorry dah, sangko age tiang listrik gobah awak dia dah. Sorry dah. Sorry dah. Aduh, mau awu je. Godang datang. Eh, godang datang. Itu, ha. Itu tunjuk ati deh. Ah, tu kubun ati. Bengkok jariang pe bawah dek, eh. Agak bengkok, eh. Bengkok dek, eh. Itu godang-godang, eh, apo? Eh, kan tunjuk je, kan. Ado kan hubungan tu tunjuk, eh. Bengkok jariang sampai bawah bengkok dek, eh. Oh. Iyo, sampai bawah bengkok dek, eh. Tu bak tu dak kanak, eh. Eh, tunjuk ati deh. Pi bawah bengkok, eh. Gigik tangan lu. Patut ado gigik, eh. Gigik tangan lu. Tak. Apo juo apo, eh? Bengkok jariang dek kubun karamat dek ati deh. Bengkok, eh, bengkok jariang deh. Tu gigik. Gigik, eh, lu. Cik lu. Mo. Eh, yang bawa kota-kota tangan ang. Dah bangkik ang deh. Ya. Tu nah, bawa kau nak gigik deh. Bawa kau nak gigik ah. Hah? Bengkok ya, dak? Iyo. Tu kau jangan kecil, jangan tunjuk kubun, kubun ati memang. Etek ngana. Kau nunjuk je kayu, ge tunjuk lah. Ai. Mana jak tadi lawan kecek? Ang tu, tunjuk kati deh. Deh, ang etek dengan deh, mande dan. Tu nan bawah bengkok kan, eh? Bengkok, eh. Dah, dah, bengkok lah, selesai wah. Kenyang lu ah. Bengkok selesainya kubun deh wah. Eh, bengkok, dah, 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 kenyang lu. Eh, ewek nenek on. Aduh. Itu mani udah man, iyo, Mau ka nganyo lah dilangkai kanyo tu kan. Aduh, cok Allah, mak sakik kiri ni. Sakik ni lah tu. Tak tahan dah ini tu. Si Gilo. Iyo dah. Iyo si Gilo. Ah, iyo gilo paja, Mak. Jami. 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 Jago Remix. Pisang ko hanyolah nan sabateh pandangan mato, kiro hinggo di hati manjadi bungo cinto. Siang akan tabayang. Hah? Si Ik. Eh, iyo, bah. MI, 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 unu nah. Alah, alah, weh. MI, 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 MI. Jagus Remix. Pisang ko hanyolah nan sabateh pandangan mato, kiro hinggo di hati manjadi bungo cinto. Siang akan tabayang, malam taranlah pulo, baitu panayo nan sesonyo. Siang akan tabayang, malam taranlah pulo, baitu panayo nan sesonyo. Di mana, Jom, ya? Aduh, duduak, duduak. Icak-icak lah pikir, yo, jan beko tabai kalau hati, baharap yo nak batamu, tapi dapek di dado, raso bimbang jo ragu. Matonyo kan kamera jo. Oh, ah. Bungo baru bakambang, tumbuah di suduik laman, indak mungkin maimbau kumbang nan sadang tabang. Dek kumbang biak baru pandai tabang, dikemeh angin tabang. Dek kumbang biak baru pandai tabang, dikemeh angin tabang. Bale, bale. Bale, bale. Bale, bale. Kat, kat, kat lo, kat lo, kat lo. Kat lo. Eh, boyak. Tanyo kandak hati, baharok yo nak batamu, tapi dapek di dado, raso bimbang jo ragu. Nai. Jikok sabana cinto, sudah ka diri nan ko, baa kok indak juo nan manyatokannyo. Ayo, gilo baju. Kap, kap, kap. Aduh, eh. Hey, bro. Jangan lupa subscribe channel kami, yo. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Dadah.